Pero acércate nada más para que te grabe. Ahí se va a ahogar el culero, güey. Ya tiene media hora y no se ahoga. Déjalo, está en su hábitat natural. Bueno, vos. Es un manatí. A ver, dale un beso. Así en la frente, de buenas noches. Déjalo. Dale beso en la frente de buenas noches. No. Déjalo porque se pueden extinguir esos. Ya, ya. A ver, güey, ve si grabó chido.